Lheueh nyan beuet jaroe lom. Untuk hôi kawot. Oi, ka lheueh. Ijak. Ka lheueh ba? Oh, ka lheueh. Ijak ba keudeh. 5 minét tapreh hana troh, 15 minét hana troh, 20 minét hana troh, 30 minét, sijeuem hana troh. Kawot lom deh. Oi, hana troh kah talong ka sijeuem ka seb hék ka kupeusan. Pakon hana troh, hana kapeugah nyoe? Ka abéh barang teungku. Cukup sakét até droe ku teuh lagèe nyan. Droe ku na peungalaman peudinggo di Tamran. Droe na 67 goe pisang ka. Na ka sapo? Habéh barang. Nyang gawat menu, peunoh menu. Ituléh inan. Nyang na inan, tok teh dingin dah. Sangor espresso na, sangor na, espresso na. Teh tapeusan, hana leumpeuet tan. Nyang na, teh dingin dah teungku inoe. Nyan ni kalian ni. Nyan lagèe nyan cara meukat. Maka dia kadang teh meukat hai jak gob, deungon gob. Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe geumeukat, geupeugah, "Hai, nyoe lôn hana rayeuk untông lôn cok. Nyoe lagak barang." Nyoe akhlak Nabi. Maka pakon sampai Khadijah binti Khuwailid dum ureueng-ureueng kaya bak masa nyan di nanggroe Arab geuneuk lamar, geuneuk meukawen ngon Khadijah, han geutem Khadijah. Bahkan di Khadijah cit ka geutôp buku han geumeukawen lé. Tapi watèe geukalon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak watèe geumeukat luar biasa, hantom geupeungeut gob, puas ureueng beulanja. Kon Nabi Muhammad lakèe meukawen ngon Khadijah, Khadijah lakèe meukawen ngon Nabi Muhammad. Pakon? Gèt that akai. Nyang ka beureuséh tanyoe na aneuk buah di keudè. Takalon cukup gèt akai aneuk buah nyan, tanyoe na aneuk dara saboh tapeukawen ju dua ai. Pakon? Gèt that akai. Nyan ban Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyoe keuh nyoe nyang geukheun lam Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, bak diri gata na akhlak nyang cukup terpuji. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ditanyong lé gob, "Teungku, pakon gèt akai Nabi?" Deungoe keunoe, pakon Nabi gèt akai? Salah saboh sabab gèt akai Nabi, karena Nabi seuréng ihôi lé gob ngon kalimat-kalimat terpuji. Pakon kalimat terpuji ihôi lé gob? Karena nan Nabi mulia. Toh di antara nan Nabi? Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, Al-Hasyir, Al-Aqib, Yasin, Taha. Nyoe di antara nan Nabi deungoe. Nan Nabi nyoe kan mulia that-that, luar biasa. Mulia that-that nan Nabi, karena mulia that-that nan Nabi, Muhammad nan Nabi, terpuji nan Nabi. Ho nyang geujak ihôi lé gob, Muhammad. I pasai, Muhammad. I rumoh, Muhammad. Ho nyang geujak Nabi Muhammad ihôi lé gob. Mulia. Muhammad meunyoe lam bahasa Aceh, meutuwah. Meutuwah, keunoe meutuwah. Sayang, keunoe sayang. Raja, keunoe raja. Boh até, keunoe boh até. Sayang lôn, keunoe sayang lôn. Meunan hôi aneuk. Bèk ubena nan binatang mandum keu aneuk tanyoe. Ladôm ureueng leumo geuhôi keu aneuk, kaméng, lutông. Bui, bui geuhôi keu aneuk. Aneuk teungoh iduek bak keudè, deh geuhôi lé yah. Bui! Wow. Bui! Wow. Sigoe tahôi bui, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, lapan goe, 10 goe, 10 goe. Hai pike lé aneuk nyan jak bak, iwoe rumoh itanyong bak mak, "Mak, keunoe neujak ilèe?" "Ayah kon ék sampoe até geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka. Pakon ék sampoe até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka. Padahai ayah geuhôi keu lôn bui ikeue-ikeue ngon lôn, ikeue-ikeue gurèe lôn, ikeue-ikeue ureueng-ureueng bak keudè, deh malèe lôn mak, pakon ék sampoe até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka. Nyoe mak, ka lôn neuk tanyong bak droeneuh, jaroe 10 di ateueh ulèe, mak, jaroe 10 di ateueh ulèe, pakon ék sampoe até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka? Peue droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui?" Jaweueb lé mak jih, "Hana nyak, hana. Beumeutuwah lôn hana. Beumeutuwah lôn nyang na kumeucewek nyang keuh ngon bui nyan." Lakoe. Oh, ma mamèh u nyoe hai. Ubit tapi mamèh. Ladôm rayeuk tapi hana mamèh. Ubit tapi mangat. Ladôm raya panyang tapi hana mangat. Maka ureueng inong ladôm geumita ya ubit tapi beumamèh. Geupeuet ya raya panyang teuma han bermasalah. Hadirin yang berbahagia, bui geuhôi keu aneuk. Na saboh karikatur, karikatur, nan turi karikatur. Jameun karikatur nyan lagèe bak Serambi keunan gam cantu jameun watèe-watèe masa nyoe ka meuninggai ureueng tuléh nyan, Edward nan ka meuninggai, sakét. Na karikatur, na saboh karikatur, sidroe aneuk muda jak lam gampông. Watèe jak lam gampông, aneuk muda nyoe, aneuk muda latah mi, aneuk muda latah, jak lam gampông. Watèe jak lam gampông sidroe, teungoh jak-jak, rot likot tiba-tiba miteubiet bui. Bum, teubiet bui. Watèe teubiet bui teukeujot di sagam nyoe. Aneuk miet lata, hap teukeujot, watèe teukeujot, iteubiet su lam babah. Bui kah. Watèe ideungoe kata-kata nyan, di bui meutuwah nyan bagah-bagah idong, ijangak ateueh seragam nyan, ijaweueb lé bui, "Kah nyang bui." Nyoe karikatur. Singkat memang, tapi pelajaran luar biasa. Peue pelajaran? Bui mantong beungèh tahôi bui. Bui beungèh tahôi bui, peue lom ureueng tahôi bui. Ureueng pungo ci neuhôi ureueng pungo, ureueng pungo ci neuhôi pungo. Nyan lom tu, kah nyang pungo. Ilôn na lomba santri u rumoh sakét jiwa Banda Aceh. Peue tujuan? Kon karena jih sakét jiwa. Nak pelajari kiban ureueng sakét jiwa. Lôn peugah ilôn hai nyak, watèe troh keudéh rumoh sakét jiwa, kan? Meunyoe meurumpok ureueng pungo, bèk hôi-hôi pungo. Pakon? Beungèh. Hana ideungoe aneuk miet gampông. Meurumpok di ureueng, "Hôi pungo!" Ijaweueb lé ureueng pungo, "Awak kah nyang pungo mandum." Rupa jih ureueng pungo beungèh tahôi pungo tu. Ilôn pih ureueng, "Eh, kok waras hai ureueng pungo watèe tahôi pungo? Kok biasa bak seumayang ka pungo? Laén hana pungo." Lôn khatib di Masjid Agung Baiturrahim Lhoksukon, khutbah Jumat. Jadi meunyoe dijak masjid lé, rot keue imum, inan sering éh ureueng pungo inan. Ureueng pungo sering éh inan. Lôn kheun bak teungku, bak panitia, "Ah, le that ureueng pungo inoe, Teungku." Nyang keu nyan, asai ka pungo ka troh meuseujid. Awai watèe waras hantom troh meuseujid. Watèe ka pungo ka troh. Nyang keu nyan, maka jih awak nyoe hana jak, preh pungo sang. Watèe pungo baru troh meuseujid. Nyang keu nyan baru masalah. Mami watèe pungo troh meuseujid. Pajan baru troh meuseujid lam, watèe pungo. Watèe bantuan. Bantuan dum troh meuseujid. Maka jih lôn sering lôn peugah lam dakwah, ureueng-ureueng göt su lam gampông, yue azan. Azan, azan irama Metro TV. Azan irama gampông nyoe. Irama Metro TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunan azan. Di gampông lôn azan, suboh, ureueng azan, umu 80. Watèe geudong angka 8. Dong mantong meunoe. Meunoe. Tapi keu teungoh geurukuk, padahai kon, memang teungoh dong. Mik meunoe. Azan suboh. Nyan meunyoe lagèe nyan azan suboh, engku hana jijak meulasah. Bahkan rata-rata meuseujid i Aceh, meulasah-meulasah i Aceh, i sampéng kuburan engku. Nyan rata-rata meulasah i Aceh, inoe hana kuteupeu sama kutakat nyoe cit. Meulasah i Aceh, meulasah meuseujid i Aceh sampéng kuburan. Nyan peue lom na maté ureueng, ureueng madeueng lom, Jumat Kliwon lom, azan suboh. Nyan, bèk ilèe taneuk peugah ureueng laén geujak, nyang ka troh geujak woe. Han tajeuet teungku lé lagèe nyan tu. Nyan bèk yue azan ureueng-ureueng ka tuha-tuha lagèe nyan. Kiban, makmum mantong nyan. Ha? Ureueng göt su azan, dan imum. Meuseujid meunyoe peureulèe, meulasah meunyoe peureulèe ramè ureueng jak, imum beugöt. Beubeutôi imum, beulagak. Kon teungku imum maksud jih. Su dong ureueng dan imum beulagak. Lagèe watèe seumayang tarawih, ka lagak watèe jak sewa, watèe undang, teungku blah reudeh, teungku blah reudeh, teungku blah reunoe kan. Meusti lagèe Teungku Iqbal bunoe nyang kari, geudoe imum. Oh ya Allah, ureueng göt su, takbiratul ihram mantong lagak. Allahu Akbar. Tanyoe likot. Allahu Akbar. Aneuk dara likot. Allah ra. Hai aneuk dara, aneuk dara cit lagèe nyan jih. Hai sapeue bak awaknyan. Hai sapeue, watèe keu gob. Meulikot gob. Dapu-dapu ipajoh. Aneuk miet. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ureueng meunyoe lagak su, likot mangat tadong. Tahe. Tahe di likot. Tahe. Ladôm kon tahe geuhayati ayat, tahe geukeue ureueng baca. Apa lo abang nyan? Seandai jih na aneuk ku meuayai inong meusaboh, ka kupeukawen aneuk nyan. Bèk sampai aneuk droe kon meurumpok lakoe lagèe lakoe droe ku. Nyan meunyoe aneuk droe ku singoh meurumpok lakoe lagèe yah. Ka maté aneuk droe ku. Putôh masa depan, teupo si agam nyang ka jak-jak. Hana meutubai plueng-plueng geudeh awaknyan. Jadi, nyan keuh lagèe. Tahu di likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ramé-ramé ureueng seumangat ban saboh meulasa. Amin. Cukup tagak, meulasa nyoe leungoe. Pakon amin garang? Pakon ureueng daimum laga? Ureueng daimum ladôm ka tuha, geumusoh hai lé. Waladdallin beu. Waladdallin. Ilikot. Pasti meunan. Pasti meunan. Geukab igoe ilikot, icah geuh. Tanyong lom, pajan maté ibu nyan. Oh, meunan, na ka. Padahai gak-gak su daimum. Bèk tanyong ureueng-ureueng gagap lam gampông pih daimum. Bèk yue daimum ureueng gagap. Ureueng gagap hanjeuet daimum, keucuali imum gagap, makmum gagap, masyarakat gagap, nan gampông Lam Gagap. Di Banda Aceh, Lam Gagap. Nyan barô jeuet, nyoe kon imum gagap. Ilikot pasai. Ureueng gagap daimum, maté di seumayang likot. Seumayang Isya poh 8 malam, poh 12 malam ulôn teli nyan. Nyan takbiratul ihram mantong gagap. Trép nyan, trép dulu. Allahu Akbar. Baca Fatihah gagap. Bis, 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 bis. Ha? Bis, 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 bis. Ijaweueb lé aneuk miet bangai likot, "Biskuat." Kan beugöt imum. Teungku imum beulagak. Nyang bak jong imum. Nyan nyang waladdallin gagap, amin gagap. Wah, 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 la, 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 dha, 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 lin. Ilikot. Ha, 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 min. Nyan singoh maté mandum nyang geucok meulimoe icah deungoe. Hana beutôi tanyoe kadang-kadang. Ureueng nyoe, bèk yue azan. Ureueng nyoe, bèk yue azan, bèk yue daimum. Ureueng nyoe, tugaih peurtama di gampông lôn idéh lôn peugah bak Pak Geuchik, ureueng nyoe lam gampông peurtama yue demo. Meunyoe na demo-demo lam gampông, ureueng nyoe sibagai orator. Nyan insya Allah han idrop lé keu polisi. Pakon? Hana jiteupeue polisi. Meuseu tajak demo Pak Jokowi, ureueng nyoe tayue peugah haba. Idrop polisi. Kiban idrop. Meuseu idrop polisi, pit idrop. Ah, ditangkap kamu ini. Putra barosa, putra korupsi. Hana jiteupeue cit polisi. Wartawan pih hana jiteupeue tuléh. Meunyoe tuléh lé wartawan, co bahasa koran teungoh. Dibaca lé ureueng, ureueng baca co mandum, wab ureueng co. Maka yue demo hai droe polisi. Nyoe demo-demo tho meuteuk kan, demo bupati, ureueng co yue. Nyoe teuh nyang jeulaih, idrop. Idrop, sabab nyang kheun pelecehan dan lain-lain, ya. Teungoh kupeutôi lé that. Kon meunoe ladôm geupeutôi, teungoh tahaba. Maka jih kan beulagak aju kan. Ya, kira-kira. Geupike nanti gob, nyan peue teungku nyang geumayang, peue teungku tu, peue geuceramah. Nyan meulagak. Atau nyang keudua ureueng nyoe di pengumuman meulasah. Ya cok bantuan singoh beungoh poh 8 breuh dua boh sak sapo. Nyan beuneupatéh lôn trok bak ureueng klo trok. Ureueng klo pih trok. Oh! Poh 8 yue jak breuh dua boh sak sapo, ureueng klo poh 7 ka meutipék meulasah. Nyang inan meurinyueng meulasah keudua. Sampai hireuen awak laén awai that troh ka meulasah teungku. Putra na acara. Eh, putra na acara pengumuman beuklam. Putra, yue cok breuh dua boh sak sapo. Eh, na pengumuman beuklam. Eh, masa hana neudeungoe, kok trang pengumuman beuklam. Trang lagèe nyan pengumuman, di ureueng bi pengumuman hana geuteupeue droe keu gobnyan. Gobnyan trang. Azan inoe suboh meulasah, ureueng azan karab putôh rungu-rungu geuhareh, takue-takue karab picah, su-su ka abéh, miet ka lapan goe gantong, hantom deuh meulasah. Bèk lé ureueng klo, ureueng trang hantom deuh. Meunyoe beda meulasah tanyoe, alhamdulillah lôn sering lôn wét-wét rot nyoe, rot pasi lhok nyoe, memang saf peunoh sabe watèe suboh. Nyoe saf peunoh. Troh likot saf nyoe kalon. Oh, saf troh likot. Ureueng peunoh. peunoh i dalam sampai le u luwa-luwa. Hana i dalam, le i luwa, di rumoh droe maséng-maséng. Ubé inoe meulasah, di inoe neujak tiep malam, tiep suboh neujak, peunoh meulasah. Geukheun lé Pak Keuchik, "Ubit that meulasah tanyoe. Nyoe payah peurayeuk lom, meunyoe di inoe neujak. Bèk deungoe dakwah, di inoe ramé ureueng, ramé keudeh deungoe dakwah, singoh suboh. Deungoe mandum, teungku-teungku peudakwah hana seumayang." Nyoe bermasalah, teungku. Bermasalah. Maka meuseujid meulasah ka lagak. Hana meulasah gob lagèe nyoe lagak, kan? Ubé na teumpat ka dakwah hana lagèe nyoe lagak. Kalon cèt teungku lagak. Lagak. Ni kalon nak bruh-bruh ka lagak cit le. Jadi maksud jih nyang taneuk peugah, nyoe karena bruh acara bunoe lheueh peugöt mulod. Kan biasa jih nyan teuh ka ikut lé aneuk muda nyoe, peugah piléh aneuk muda. Aneuk muda inoe kon gok-gok akai dum lagèe u muda aneuk muda inoe, u mamèh. Asoe mamèh, ié mamèh asoe meurasa. Ka lagèe aneuk muda gampông lôn, gèt u groh, ié bèe cung asoe payah boh. Inoe lagak-lagak aneuk muda, kalon keuliban luar biasa. Aneuk muda keureuja ka baroe ka ujeuen meunoe, dum-dum nanti. Ka paleuh jadeh dakwah puhan. Jadeh dakwah puhan. Jadeh dakwah puhan. Ka bunoe ka susah. Jadeh puhan, jadeh puhan, jadeh puhan. Nyoe jadeh. Ka paleuh meuhana jadeh. Sayang ureueng nyoe ka geujak. Teungku pih ka troh. Seudeukah pih ka siap. Nyoe meuhana jadeh dakwah. Seunang that teungku nyan hana geudakwah meurumpok seudeukah. Ladôm panitia, tapi kon panitia inoe. Ha, panitia ka geuh. Inoe kalon dakwah. Kalon ka 2 jeuem. Poh padum tapiôh nyoe? Nyoe ka 2 jeuem lôn peugah haba. Poh padum tapiôh? Poh 1 jeuet. Sijeuem teuk jeuet. Ha, neupike mangat dakwah droeneuh. Hai, beurat badan lôn 80 kilo. Itheun lé dua krek aki lôn. Jaroe lôn meugerak. Babah lôn teuhah. Ulèe teungoh kupike, peue kupeugah lom. Peue kupeugah lom. Katanyong bak ureueng, "Lanjut dakwah, lanjut teungku." Nyan keuh nyan ureueng deungoe dakwah nyang peugah teungku peugah maté. Teungoh beungoh tanyong lé ngon, "Kiban jak dakwah beuklam?" "Oh, lagak that-that dakwah beuklam." "Ho teungku nyan, hana lé ka maté." Idroe ka putéh lagèe nyan. Lôn tamah beu uteuk. Hadirin yang dimuliakan Allah, keu beureukat. Oh, beureukat. Nabi sallallahu alaihi wasallam, teungku meutuwah nyang mubahgia, geupeulahé lé Allah beda ngon lahé-lahé tanyoe. Woe rumoh buka kitab, man kalon. Padum boh kitab ka lôn yue buka. Nyoe na kitab uroe nyoe na referensi dakwah, kon jak payah-payah. Nan kitab Nihayatuz Zain. Lam kitab Nihayatuz Zain halaman 12, na saboh riwayat inan. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam kon lagèe lahé tanyoe. Kiban lahé Nabi, geupeugöt lubang lé Allah Subhanahu wa Taala saboh bak pruet mak droeneuh nyan. Pat lubang nyan? Diyueb pusat, di ateueh keumaluan. Diyueb pusat, di ateueh keumaluan. Meulalui nyan kheueh Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe donya. Itanyong lé gob, "Mungken nyan teungku?" Kiban mungken. Jinoe kana istilah operasi sesar. Pane sentol. Operasi sesar. Man operasi sesar tapatéh goe. Pakon ata Allah peugöt han tapatéh? Nyoe na riwayat nyang peugah meunoe, lahé Nabi meulalui nyan untuk menjaga kehormatan dan martabat Nabi. Hab lahé Nabi keunoe u donya, ubena eungkot-eungkot nyang na lam laôt seunang geumbira, ubena binatang-binatang lam uteung seunang luar biasa. Gara-gara lahé Nabi ubena cicém-cicém di udara seunang luar biasa. Ubena makhluk Allah seunang, nyang hana seunang watée lahé Nabi, tok dua boh binatang sagai. Peurtama asèe, nyang keudua bui. Maka meunyoe na lam gampông nyoe benci ureuëng keu lahé Nabi, nyan meunyoe kon asèe, dan jaweueb bui ben eu teungon. Nyoe keu awak nyoe nyang hana seunang. Maka ureuëng Aceh ureuëng nyang seunang ka uri mulod, pakon? Geukheun lé Nabi, "Khairukum khairukum man at'amu ta'am." Sigöt-göt manusia, manusia nyang paleng le khauri. Sigöt-göt manusia, manusia terbaik adalah manusia yang paling banyak kenduri, kata Nabi. Nyang paleng le khauri manusia paleng göt. Dan ka lheueh lôn keulileng daerah, ureuëng nyang paleng le khauri, ureuëng Aceh. Lahé aneuk, umu 7 uroe, khauri, akikah. Tayok lom aneuk, iék baca Quran, ibeuet. Tamat baca Quran, khauri. Iék kitab, tamat Dhammon, khauri. Tamat Awamel, khauri. Tamat Jurumiyah, khauri. Tamat Matan Takrib, khauri. Rayeuk bacut teuk, sunat khitan, khauri lom. Iék lom baca kitab aneuk miet Bajuri, saboh jilid tamat, khauri. Dua boh jilid tamat, khauri lom. Lhée goe tamat, lhée goe khauri. Ék lom kitab I'anatut Talibin, saboh jilid, khauri, dua khauri, sabe-sabe khauri. Ék kitab Mahali tamat, khauri, sabe-sabe khauri. Tamat kitab Ihya, khauri. Tamat Kifayatul Akhyar, khauri. Tamat Dusuki, khauri. Tamat Kifayatul Awam, khauri. Sabe khauri, khauri, khauri. Hab rayeuk aneuk nyan, ka umu 25 thon, beukawen, khauri. Hab aneuk nyan ka similikiti ngon peurumoh hi, ka mumè peurumoh, usia 7 buleuen, khauri. lahé lom aneuk, khauri, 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 hab maté, raya lom khauri. Uroe sa khauri, dua khauri, lhèe khauri, peuet khauri, limong khauri, nam khauri, tujoh khauri. Uroe 30 khauri, 40 khauri, 44 khauri, 100 khauri, 1000 khauri. Tiep thon khauri, bahkan di gampông lôn, na khauri segala arwah. Ubena arwah di gampông geupeusapat di rumoh gobnyan, geukhauri. Nyan kalon khauri ureueng Aceh, sabe-sabe khauri. Ujak u blang, ureueng jak u blang, khauri, ureueng jak u glé, khauri, ureueng jak u laôt, khauri. Khauri blang, khauri laôt, khauri glé. Ho nyang geujak khauri? Buleuen-buleuen puasa khauri. Tanyong lé peurumoh bang hana puasa, poh 10. Khauri deh. Ulôn meunyoe bangat makanan. Lagèe-lagèe khauri mulut. Aneuk manyak hai watèe meudike. Hamadan lillah, hamadan lillah, hamadan lillah. La ilaha illallah. Keunong keudeh aneuk muda, aneuk-aneuk miet meudike. Watèe meulasah pakon? Khauri. Bak babah, hamadan lillah, bak mata, masak putéh. Hamadan lillah, masak putéh. Hamadan lillah, masak putéh. Hamadan lillah, hamadan lillah. Lewat masak putéh, kheun bak ngon, cop ata lôn. Jaweueb lé ngon, cop ata lôn. Kon ata kah, ata lôn, ata lôn, kon ata kah, ata lôn. Kon ata lôn, ata kah, ata lôn, ata lôn, meudawa. Hamadan lillah, sira meudawa, meureubot tu, phak irong khom, putôh dua. Rupanya, boh trueng masak putéh. Ameudeh di ureueng kon manok masak putéh. Nyoe hana teunoh lihat kai ureueng, boh trueng ka masak putéh keu nyan. Sayang aneuk gob. Ya, nyang meudike, aneuk miet meudike, peurunoe dike, Teungku. Tanyoe-tanyoe aneuk muda peurunoe dike, aneuk manyak bèk-bèk noe rayeuk. Tapi peubeutôi meudike, bèk meudike awak gampông lôn salah mandum. Allahu le, Allahu le, ni'mal wali, moloi, moloi. Ciek tanyong bak Teungku, hai nyang beutôi moloi, moloi, maula, maula, peue maulai, maulai. Pakon takheun tanyoe moloi, moloi? Salah. Dua, Nabi Muhammad. Nabi Mo, Nabi Mo. Nabi Mo ka inoe Jakarta deh. Bèk Nabi Mo, Nabi Mu. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kheun. Salah. Hana soe peurunoe. Meudike lom, meuhaya meudike. Nabi neu EU. Nabi neu EU, Nabi neu EU langèt manyang. Syair ka beutôi, cerita Isra Mi'raj. Wakaf hana beutôi. Nabi neu EU. Nabi neu EU. Geutanyong lé ngon, hai, na geu EU Nabi? Oh, hana, pakon ta-eu? Nyan keuh nyan salah piôh. Maka jih tanyoe ileumèe beuna tujuan aneuk-aneuk peurunoe. Beujeuet. Peue tujuan? Seumangat. Pakon seumangat meunan? Khauri. Ureueng agam, pakon seumangat geujak ban 7, bak seumayang pakon han geutem jak. Hana khauri. Ci lheueh seumayang suboh, peugöt khauri bubé raya lagèe bu mulod, bu kulah sapo-sapo. Bu minyeuk udeueng di dalam. Udeueng wat tapeuduek. Bak ulèe beumeutuléh 15 wat. Bak iku 16 wat. Ureueng-ureueng tuha troh keunan. Tirang geucunggok geujak seumayang keunan. Pakon? Na bu ikeue. Pakon tatem jak bak Samadiyah? Peue kareuna tanyoe ahli doa, carông meudoa, sayang? Kon. Pu. Ulôn ka lheueh geupeugah lé peurumoh keuh, "Bang, neujak teumalam." Peurumoh keuh geujak magun, uroe. Peugah bak lakoe, "Bang, neujak teumalam, ban 7." Peue cara? "Neujak." "Pakon?" "Sie kaméng teumalam." Peugah peurumoh, "Meunyoe sie kaméng, berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah." Manggok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tanyong lé gob, seumangat that kah, Bang? Sie kaméng. Lagèe kamoe meudoa bunoe pajoh khauri. Khauri keuh, man kiban seumangat. Cit bu nyang ka leungkap-leungkap nyan. Idroe ku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Idroe ku tanya, "La ilaha." Seumangat. Pakon seumangat? Pakon ureueng bak ibadah, pahala hana deuh. Hana deuh pahala. Meunyoe seandainya deuh pahala, dum ureueng. Contoh, seumayang sunat sigohlom suboh, pahala neupeugah lé Nabi leubeh gèt daripada bumoe dan seisinya. Ubé raya pahala kah? Meunyoe beuna geupeudeuh pahala, dum ureueng. Hana jak keureuja lé, jak u meulasah mantong. Tapi pakon ureueng beu-o geujak u meulasah geujak seumayang? Nyan wab Teungku kareuna pahala hana deuh. Peurtanyaan, pakon pahala hana geupeudeuh? Jawabannya, kareuna rayeuk-rayeuk that meunyoe geupeudeuh hana meupat peuduek. Na pahala taseumayang sunat suboh, sigohlom seumayang suboh, seumayang sunat fajar dua rakaat. Pahala ubé bumoe nyoe. Idong seumayang sidroe, pat neupeuduek nyan. Pahala ubé bumoe, pat neupeuduek. Ilong seumayang, mandum seumayang sunat sidroe sapo. Bina pat peuduek, pat hana teupat peuduek. Maka kareuna hana teupat peuduek, geupeudueklah pahala nyoe, hana geupeudeuh gaéb, hana deuh. Pi meunyoe ureueng seumangat, na khauri. Teungku meutuwah nyang mubahgia, "Khairukum khairukum man at'amu ta'am." Hana rugoe droeneuh khauri mulod, pakon hana rugoe? Karena geupeugah lé Nabi, ureuëng nyang paleng gét adalah ureuëng nyang paleng le khauri. Kon hanya tanyoe, Abu Lahab lam kitab. Abu Lahab, lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam seunang geuh. Karena seunang luar biasa, geupeumeurdeka sidroe lamiet. Nan lamiet Suwaibah Aslamiyah. Sidroe lamiet bak masa nyan 100 boh unta hareuga. Oh, saboh lamiet hareuga 100 boh unta. Meunyoe takali ngon péng jinoe, 100 boh unta 2,5 miliar. Khauri Abu Lahab. 2,5 miliar. Khauri Abu, idon beri. Dua, ibée teungoh. Oh, talung Abu Lahab. Nyan tingkat Abu Lahab. Maka karena seunang lahé Nabi Abu Lahab, seunang lahé Nabi geupeumerdeka Suwaibah Aslamiyah. 2,5 miliar khauri Abu Lahab keu Nabi watée lahé Nabi. Maka pré azeub Abu Lahab tieb uroe Senin. Meunyoe peugawai neugri, paleng beungéh itroh uroe Senin. Pakon? Keurija lom. Asai ka Jumat, ka seunang. Sabtu, Minggu, ka weekend. Ka puta-puta na jak-jak u laôt. Singoh beungoh, ka paloe Senin lom, hai tatamong keurija. Poh 8 jak pinjeuet print, cret. Hai pinjeuet print. Poh 8. Tapi Abu Lahab asai uroe Senin. Alhamdulillah. Uroe Senin. Maka jih meunyoe na ureuëng khauri mulod bak geuseumayang, bék beungéh-beungéh, bék neukheun meunan. Khauri mulod na seumayang tan. Bék neukheun meunan. Han pula en pré malam-malam Senin nyan. Ka hana pré mandum, pré malam Senin jeuet cit hai. Pada tieb malam. Hadirin yang terhormat, nyoe keuh nyoe ureuëng fadilah khauri mulod, nyoe keuh nyoe fadilah jih keu umat Nabi, ubit-ubit geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi geutanyoe hana le makanan. Pakon jinoe tanyoe ada kalanya badan teuraya-raya? Karena di antara sebabnya adalah tanyoe le khauri, dan le khauri paleng gét. Watée lôn peugah khauri, bék teubayang meudalong, idang meulapéh, saboh aqua, saboh ie glah, saboh glah ie bak keudè kupi. Neutraktir ngon, peue kheun traktir? Traktir ngon. Neutraktir. Maksud malam nyoe lheueh dakwah neutraktir lôn maksud. Keu contoh, neutraktir teungku keunoe neujak lé nyoe pat na mi bieng neupajoh. Oh gét, pat tapajoh ngon inoe sagoe nyoe mi. Tapajoh mi. Nyan neutraktir lôn. Nyan ka hana meulapéh. Hana. Nyoe geubri pahala. Saboh aqua droeneuh mi keu, hai, na hawa keu boh limeng. Empat boh limeng kacok dua boh. Kapeugét kuah. Lheueh kapeugét kabi geulong. Dipeugét bak gob kana nyang geuboh geumagun. Maka jih lakoe selingkuh. Pakon? Karena droe han tem magun. Lakoe tanyoe pat geupajoh bu bak janda-janda, warong-warong janda di rumah. Maka jih geuduek inan meukumat bak até janda nyan. Pakon? Karena watée geuramah santan meunoe. Makanya magun mi, magun keudroe rumoh na, ramah santan. Watée neuramah santan mi, ie jaroe droe neutamong lam santan nyan. Kon mi ie jaroe, ie geutiek teubiet keunan. Sehingga watée geupajoh bu kuah nyan lé lakoe tanyoe geukheun lakoe, "Ikei na meunyoe peurumoh ku magun. Payah lieh tinggai, payah lieh tinggai, bak ie geutiek ro, payah lieh tinggai." Nyan bah mangat. Tapi hana neutem magun. Peurumoh lakoe tanyoe watée beungoh, pajoh bu bak warong, cok uroe bak warong, seupôt bak warong. Soe ramah santan? Peurumoh gob. Ro ie jaroe peurumoh gob, patot keuh poh 2 malam hana geuwoe-woe rumoh. Hana geuwoe rumoh poh 2 malam. Geutanyoe sampoe ureuëng meukat ka deungoe geuh. Sidroe neubang kan poh 12 malam nyoe keudè ka itôb, poh 2 pah hana geuwoe lom. Han kujeuet woe. Pakon? Malek mawöt i rumoh. Yo geuh keu peurumoh. Geuh geureutak i peurumoh sabe. Gobnyan buet meukat es krim tiep uroe. Hana lagot es krim han geujeuet woe rumoh. Ka peurumoh dek nyoe hana lagot es krim tanyoe kiban cara. Ilôn cit bangai, nyan mantong han jeuet meukat, toh lôn meukat. Gobnyan pih tan jeuet meukat. Tapi meunyoe geuwoe rumoh, peurumoh geuakai geuwoe rumoh, geuwoe meukat es krim dek kiban cara. Nyoe kalon es krim ku meukat nyoe, mulai poh 8 beungoh kuteubiet sampoe poh 5 seupôt kalon hana lagot-lagot es krim kiban cara dek. Hana lagot ka geutan ni bang. Man kiban cara mah hana péng, hana péng ka geutan ni. Hana péng bak tanyoe, hana péng bak gob. Hana péng langkeh tanyoe, langkeh Pak Camat kan dum péng. Hana péng bak tanyoe, bak bank BSI dum péng, Bank Mandiri, bank-bank maén na péng dum. Tanyoe sagai hana péng. Man kiban cara nyoe hana lagot es krim, alah hai bang, keu nyan, idroe ni pih salah. Pun nyang meukat es krim meusé ujeuen. Allah nyoe ka lheueh bagi raseuki 6 buleuen meusé ujeuen. 6 buleuen meusé seuuem, tem meusé seuuem nyan lagot es krim. Tem meusé ujeuen lagèe nyoe, bang kon es krim lagot. Kacang, jagong, bakso, somai, badak. Nyan nyang meukat, idroe meukat, meusé ujeuen meukat es krim, apa lagot? Man kiban cara hana lagot es krim nyoe, hana lagot hana masalah. Bang, neupeutamong keudeh u dalam, keuneuk peuseuuem, keuneuk pajoh keudroe ku. Keuneuk peusu bak mé krim. Na ureueng peusu bak mé krim. Nyan ban tingkatan geuakai peurumoh. Man maté, sira geudong maté lakoe. Geupeugöt kupi bak peurumoh geudék, geupeugöt kupi, sa teuku hawa kupi ka peugöt. Geupeugöt peurumoh-peurumoh geuakai. Nyoe peurumoh beurakai, geupeugöt jih mam pép-pép. Sira geupeugöt kupi, geuadôk kupi pép-pép, lakoe geukeue TV jih. Kurang aja lakoe. Hana kutu'oh akai lakoe geuh nyan. Kriet maté lakoe-lakoe geuh nyan. Kok kriet geuh nyan? Hai kupike, brok akai lom. Nyang hai kupike droe kon yah geuh nyan geuh that akai. Meunyoe kuteupeue lagèe nyan jameun kon ngon geuh nyan kumeukawen, ngon ayah geuh nyan kumeukawen. Cukôp brok akai lakoe, asai beungoh kapi. Asai beungoh kapi, dum keudè kupi, peugah geujak keudeh. Beutanyoe cit. Peugöt kupi sabe-sabe. Ha, tapike pih. Meuko ié babah tarudah lam kupi nyoe. Puh, cok keumah ka. Nyoe kacok rasa, keumah ku keudè kupi. Geurudah ié babah. Nyang kriet maté lom. I rumoh tujoh. Tujoh di rumoh. Péng beulanja sibuleuen, wai 100 ribèe. Peugah lom, beusép sibuleuen boh. Pakriban cara sép sibuleuen 200 ribèe tujoh di rumoh meunyoe ka hana batèe tapajoh. Kriet cit nyan cit kriet maté, igop meukalon ni. 15 thon ka rumoh ka lagak, meukawen 15 thon rumoh ka lagak. Tanyoe ka 25 thon meukawen, rumoh rot rubah. TV, TV geuh nyan, igop TV bèe-bèe bintéh raya. Tanyoe kan TV bèe ôk TV. Itam putéh lom, di breuet-breuet meunan. Watèe taeu beurita singèt awak ba beurita meunan. Tapike salah awak ba beurita singèt ulèe, rupa jih kon. Memang TV hana pa, hana meutu'oh pih lakoe. Kriet maté, puh, cok keumah ka. Na kuyak beuet hai geupeugah teungku sunat lhèe-lhèe goe. Nyang tarah muka sunat lhèe goe, rhah aki sunat lhèe goe, rhah jaroe sunat lhèe goe, sak tudah babah sunat lhèe goe cit, puh. Lheueh geuadôk, geujok keu lakoe geuh. Nyak keunoe kajak lé, kajok keu ayah siat kupi nyoe. Geuadôk lakoe, iteubiet kuboh kupi. Watèe teubiet kuboh, geupeugah, itanyong bak aneuk geuh lakoe, "Dek, hai nyak keunoe kajak, pakon kupi ayah ibeudôh kuboh?" "Hom ayah, kadang cit kupi tarek nyan." Iji lagèe teh tarek yah, teh tarek yah kon meunyoe tadôk ibeudôh kuboh. Nyan kadang kupi tarek, tapi sang kon kupi tarek, kukalon dalam kon na lagèe agar-agar. Tapi kon agar-agar, agar-agar biasa meunyoe tacok sendok takoh putôh, nyoe hék kukoh-koh han putôh. Oh, nyoe kon agar-agar, keuneuk makah sang dalam nyoe. Paké lakoe. Ureueng inong i gampông nyoe pajan lagak, tajak khauri pajan, angkeu malam nyoe lagak. Droeneuh ureueng agam nyang na peurumoh na malam nyoe, neu-eu angkeu malam nyoe paléng lagak. Singoh, ka keuh ngon bajèe daster lom. Ka tujoh uroe, maka jih lakoe beu éh ngon peurumoh sabe. Geutem éh bak dapu deh. Sehingga geujak protes peurumoh, "Bang, droeneuh hana sayang keu lé lôn, hana cinta lé keu lôn, masa éh sampai até neuéh bak dapu hana éh sajan lôn." Alah hai dek hai, baroe na kuéh nan malam baroe kah? Oh, hék kuéh éh hana kutupat. Bèe tupè salah keumah. Hai bèe geutiek peurumoh. Bèe tupè. Nyoe bèe tupè hai taéh geutem éh ngon tikôh di likot. Jameun nyoe watèe phôn-phôn meukawen lagak luar biasa, senyum-senyum, pane na jinoe. Bèe balsem dikeue lakoe. Minyeuk angén na. Kaya geureuôb, ôb, bibir raya. Sira-sira geureuôb lam larueng tuh geunteut meudua goe. Boh pane selera lakoe, han selera. Peugah lé lakoe, "Hai, deuke lakoe roh peurumoh, rumoh pane na, suster ngesot di rumoh." Ureueng inong paleng gèt, tasurruhu idza nadhara wa tuti'uhu idza amara wa la tukhalifuhu. Ureueng inong paleng gèt ureueng nyang watèe kalon lé lakoe neumi, seunang até. Watèe kalon droe, seunang até, "Ya Allah, peurumoh lôn cintaku. I love you, I miss you, I need you." Boh labu. Seunang até geuh. Nyoe kai lakoe tanyoe watèe kalon peurumoh gob, rhot i babah, kalon peurumoh droe, rhot i mata geuh. Meuramah peurumoh beugöt, maka jih tadeungoe dakwah beubeurobah. Droe-droe neumi nyang ka tuha neusolek bacut. Bèk watèe jak bak nujoh mantong solek. Bèk watèe jak bak khauri mantong solek. Meunyoe jak bak khauri jak intat linto, oh, jilbab 3 mètè panyang. Puta bak ulèe lapan goe. Mantong leubeh puta bak takue lapan goe. Teuthèe lidah luwa meuceukat takue meunan. Ipatu hak tinggi lom, hak sép panyang, leubeh panyang hak daripada panyang geuh nyan. Watèe geuék teupeulami gob lewat peulami geuh. Panyang that, boh langgôi, han panyang, hai u likot nyan. Lagèe awak meu'en silet, lagèe awak meu'en karate di nanggroe gob, awak Cina, awak Peng Hung nyan. Nyang keu lagèe nyan, jak dang poto. Man ék jeuet keu buet ureueng lagèe nyan. Nyan gaboh segala macam. Itanyong lé aneuk, "Mak, ho neujak?" "Oh, keuneuk jak intat linto." "Ho neujak?" "U Tangse." "Tangse intat linto, moto peue na?" "Moto Chevrolet." "Moto Chevrolet ni, hai peue moto-moto be?" "Han lôt. Ilôn sabat dua boh kursi sidroe ku." "Moto Chevrolet jameun ni." "Oh, hana masalah, na pisang likot." Pisang ba keu linto rab baru. Pisang na teubèe na, untuk pajoh pisang likot ni. Troh keunoe u Beureunuen, gohlom troh Tangse, ka abéh pisang gob dua boh mu. Troh keudeh bak acara gob, tinggai mu pisang. Nyang ban seunang duek likot. Nyan puap, kadang-kadang hana bermasalah, bermasalah lam rumoh tangga. Hadirin yang terhormat, ureueng agam beu. "Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli." Ureueng agam paleng gét adalah ureueng agam nyang sayang keu peurumoh. Ureueng agam paleng gét geupeugah lé Nabi, ureueng agam nyang dermawan keu peurumoh. Ureueng agam paleng gét adalah ureueng agam nyang hantom teunak peurumoh. Ureueng agam paleng gét adalah ureueng agam nyang sayang keu peurumoh. Ureueng agam paleng gét adalah ureueng agam nyang hana kriet peurumoh. Meunyoe na ureueng agam lam gampông nyoe kriet keu peurumoh, hana sayang keu peurumoh, geutem bayeue gob bak keudè kupi lapan boh meja, ilakèe péng 20 ribèe lé peurumoh han geujok, ureueng agam paleng brôk, geupeugah lé Nabi. Pakon tahu tu? Sama Habib Rizik pun. Meunan geupeugah lé Nabi, "Hai tanyoe agam pih bèk tatampa lah peurumoh di po lam leungong." Sayang peurumoh ureueng rhah ija di peurumoh nyoe, ureueng sok bajèe tu. Hai nyak, nyoe contoh barang, na sayang keu mak? Jaweueb, jaweueb beurayeuk, na sayang keu mak? Sayang, keu ayah na sayang? Hana sayang keu ayah, eh? Nyang pat cinta nyang bak ayah nyan, tanyong leubeh sayang mak peue ayah? Mak. Karena mak nyang rhah bajèe, mak nyang gosok bajèe, mak nyang melahirkan, na melahirkan di ayah inoe? Hana, mampruek bira, mangen. Hai, meulah, na aneuk miet ideh lhok kala. Ilong teungku hana ayah lôn. Hana ayah keu kah? Ilong hana ayah. Mak, mak hana cit. Kok na kah? Ilong i-download bak Play Store. Bak Play Store i-download. Pane na mungken ureueng i-download nyan aneuk mandum na. Beusayang keu yah, jai tanyoe ureueng agam beutasadari, ya, beutasadari. 60% menurut penelitian, aneuk di Aceh hana rindu ngon yah, 60%. Tapi hana teumasuk aneuk gampông nyoe. 40% aneuk gampông nyoe berarti gagah. Hadirin yang terhormat, maka ulôn tuan melalui dakwah Maulud bak malam nyoe berpesan, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sidroe rasul. Watèe lahé keunoe u donya, seunang alam semesta. Maka na tanyoe inoe gampông, beuseunang gob. Bèk paké gob gara-gara tanyoe. Khairun nas anfa'uhum linnas, sigöt-göt manusia, manusia nyang paleng göt keu ureueng laén. Nyan meunan, beuna manfaat lam gampông. Bèk adoh lakèe manfaat sabe bak gampông. Jak Pak Geuchik, Pak Geuchik, peue na ilông. Oi, peue na ilông. Bèk adoh peue na ilông. Droeneuh putra ka neujok u gampông. Gampông dumpeue ka ibi geutanyoe, keuamanan ibi lé gampông. Meunyoe na masalah irigasi ibi lé gampông. Ubena kadang-kadang ibi lé gampông. Pertanyaan, lôn putra ka kubi u gampông, bèk adoh gampông putra ka ibi keu lôn. Ka 80 thon ka kuduek gampông nyoe, meurumoh hana ibi, meumoto hana ibi, meusapeue, meubantuan hana ibi. Bèk gadoh tanyoe talakèe bak gampông. Tanyoe peue bak nyan geukheun kontribusi na manfaat keu ureueng. Hadirin yang terhormat, Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe u donya, seunang ubena binatang-binatang, bahkan alam semesta para malaikat seunang luar biasa dengan lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka deungon na tanyoe lam gampông, beuseunang gob, beubahagia gob, beucinta gob. Irhamu, sambong silaturahmi lam gampông. Walau kana bisalam, geupeugah lé Nabi, walau hanya sekedar memberi salam, meureumpok ureueng gampông, "Assalamualaikum." Meureumpok aneuk miet, "Assalamualaikum." Karena Nabi watèe meureumpok aneuk miet geubri saleuem. Anas bin Malik radhiyallahu anhu meureumpok aneuk miet geubri saleuem, bubena aneuk miet goh lam balek. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geutanyong lé sahabat nyang laén, "Wahai Anas bin Malik, pakon neubri saleuem keu aneuk miet? Keu han ureueng chik mantong neubri saleuem?" Geujaweueb lé Anas bin Malik, "Hai, wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu." Karena Nabi watèe meureumpok aneuk miet geubri saleuem. Inoe pane na ureueng bri saleuem lom, jameun teuh ubit lôn, ubit droeneuh kadang-kadang ureueng tuha inoe, ureueng bri saleuem. Ngon tangen geujak ureueng tuha geukayôh tangen, ureueng lam keudè kupi geubôk jaroe, "Assalamualaikum." Lam ban saboh keudè ureueng geubôk jaroe, kupi-kupi rhot di meja, "Waalaikumsalam." Nyang ban sama, jinoe hana lé. Inoe moto meureumpok. Ka keu klakson. Moto raya nyan meureumpok ngon Honda. Pom! Hana bri assalamualaikum. Deh, "Assalamualaikum." Hana lé. Pom! Jaweueb lé Honda. Tidit. Nyam nyang meureumpok, hana bri saleuem lé. Tidit, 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 tidit. Dit, dit. Honda meureumpok ngon tangen, hana lé bri saleuem. Tidit, tidit, dit, dit, dit. Ijaweueb lé tangen, kring, kring, kring. Ureueng ék tangen meureumpok ngon ureueng, teungoh geujak ngon tapak, "Ameunai kon geubri saleuem?" Ya kan? Kring, kring, kring. Ijaweueb lé ureueng nyan, "Kreh." Nyang keu nyan asal mula geukheun kring kreh. Nyan inan masalah jih. Pakon ureueng beu geubri saleuem, deh bri saleuem. "Assalamualaikum." Aneuk miet geubri saleuem, meureumpok aneuk miet geubri saleuem. Idroe aneuk miet kan aneuk manyak nyang gohlom baligh. Dan woe rumoh bri saleuem, "Assalamualaikum." Bèk itanyoe agam teuh meureumpok aneuk miet, aneuk teuh meureumpok aneuk miet ubit. Imut kali dia ni, ni, ni. Kok lagak jih, ganteng-ganteng kali ni, ya. Bèk nyan mantong, meurumpok bi saleuem. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bi saleuem, bèk tanyoe tarungkom. Maka jih tak rayeuk jih lagèe nyan, jih deungoe ayue ni kok. Pakon meunan? Bi saleuem keu Nabi, "Assalamualaikum." Geuyue Nabi.